Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ тата саккунсем мӗнле пурнӑҫланнине тӗрӗслекенсен професси уявне палӑртрӗҫ. Прокуратура ӗҫченӗсене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Уява пакунлисем лайӑх кӑтартупа кӗтсе илеҫҫӗ. Кун пирки малалла. Саккуна пӑсакансене тупса палӑртасси, сӗтев илекенсемпе е паракансемпе кӗрешесси, этем ирӗкӗсене сыхласси. Прокуратура ӗҫченӗсен тивӗҫӗсем нумай. Пӗрремӗш Петӗр патша прокуратура тытӑмне ҫирӗплетнӗ чухне лартнӑ тӗллевсене республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Уява пакунлисем лайӑх кӑтартупа кӗтсе илеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул суда 9400 ытла тавӑҫ ҫитернӗ. Тавлашуллӑ ыйтӑва татса пама ыйтса панӑ хутсенчен 5700 ытларахӑшне юрӑхлӑ тесе палӑртнӑ. Уявра ӗҫре палӑрнисене чысласси те лара. Ксения мӗн ачаранах прокурор пулма ӗмӗтленнӗ. «Тайны следствия» сериалти Мария Шевцовӑна килӗштернипе Саратовра аслӑ пӗлӳ илнӗ. Унтан каялла тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Елчӗк, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ӗҫленӗ хыҫҫӑн тӗп хулана куҫнӑ. Уяв кун вӑл пӗрремӗш класлӑ юрист пулса тӑчӗ. Пӗрремӗш класлӑ юрист чӗнне эпӗ ҫулталӑк маларах илетӗп. Ку маншӑн пысӑк чыс. Пакун ҫинчи тӑватӑ ҫӑлтӑра малалла йӗркелемелле. Ҫавӑнпа та ку мана тата та тӑрӑшарах ӗҫлеме хавхалантарать. Халӗ эпӗ ҫынсене, работниксене зарплата вӑхӑтра панине тӗрӗслетӗп тата судра преступниксене айӑплатӑп. Ксенийӑпа пӗрлех нумай ҫул тата ырми-канми тӑрӑшса ӗҫлекенсене тӗрлӗ шайри хисеп тата тав хучӗсемпе чысларӗҫ.